Kardom, pini Anytime Today News adap abirta along pen neli Sami Donalisha Lekthepi, non arju paitha birta angthung pen. Baithalangso Municipal Board achokomar atum nithom strike dodet aphi ta KAAC pen thangnat labangso kachesong aphuthak ardi enpon pelang. Baithalangso Municipal Board along achokomar atum ajak dingklui pen non anta bainong longpon pelang. Laso ajoksi Baithalangso Municipal Board along keklem abangpi bangphu atum kachesong ajame kedengpon. Bonta labangso kachesong nithom chokdet aphi ta KAAC pen thangnat ardi ke-enpon ave. Lasi jongsi laso dak angbong KAAC pen thangnat alam ave pulotangte, non kevangji Jakhong achiklo niphai 1 pen niphli an, niphli an aphuthak strike dengpon thu nangkokpo pusi pherangke thengno lamthe nangchepaklang dun thu. News Desk Report, Anytime Today News. Oh, pini an ke nelitum ladak strike kangni nithom kechok-iklo. Pini ke arni abang ke kepalo, 22 arni lo, anpen ke nithom chokponlo, sitame pini nithom chokdet sita non amat ke KAAC pen mate angsong pen thangta abirta nelitum aphan avedet lang. Amatsi nelitum abang ke arni hot tangdetlo pu laso arni ateng abang nelitum ke chedolo, ladak chingnilo, lapen ke aru lason thakthak thang abirta akhobor thangta avek lang pulotangte nelitum abang aru next second phase abang aphan sitame nelitum non ason strike deng-ik nangkokpo bon. Abang ke ini ke nelitum la executive meeting along chepapass pon abang ke mo July 1 tarik, 1 tarik pensi pangcheng pon thupo, 1 tarik, 2 tarik, 3 tarik, 4 tarik an niphli. Kopi aphuthak lo strike dopon abang anta? Nelitum strike kedo aphuthak abang ke, ini ke la nelitum executive meeting pen kademand pon abang ke sarita ahormu abang nelitum paklang pon-iklo. Isi kechengsi abang ke la nelitum pending kesang-ik rui. Laso aphan abang lo, lapen puthot dunthu number hini abang ke, la nelitum dak Municipal Board employees, la nota Municipal Board, Karbi Anglong, West Karbi Anglong do-an, la Municipal Board atum aphan mane regularize nangpon-ik nangpo pu ajat lo. Anke laso adunthu abang ke nelitum aphanta la pension aphan sitame laso avarsai nangpipon-ik nangpo. Laiklo, lapen ke adunthu isi abang ke nelitum aphanta mane achiklo jonvang a-salary, laso ateng achiklo jonvang abainong laso atengsi nangpipon nangpo. Non bai ko-an months lo nangtum aphan bai salary bai pending ke? Nelitum ladak Baithalangso abang ke 25 months lo kesang-ik. Lapen anut kaprek kaprek atum along abang ke mane ke nelitum pen nangbatchet atum ta do, mane abang ke nelitum pen nangkom-ikchet ta do, sitame anuttin sitame mane ongpikpak angsi lo. KAAC pen PGR VGR along le ni 15 angbong ketharliji aphan alam chakradet aphan chobaidet pusi kachesong atum anokbe pen kejok. Kedamtang Vosik niphai 3 arni KAAC pen PGR VGR kachesong anokbe atum angbong KAAC along chingki chethan pon. Laso ateng pen ni 15 angbong PGR VGR along le ketharle ponji aphan KAAC pen lamchak chipilo. Bonta ni 15 plengdet aphi ta along ta katharleledet ajok kachesong atum ning kipung pen ning kangsamse kachepaklang pon. Ahok kedamtang PGR VGR along le along aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu kachesong Karbi Anglong kangpi amede thu urlo. Bangso kachesong amede kepangsamji aphan pura sai chokche Assam Sorkar, KAAC lapen PGR VGR kachesong atum angbong chingki chethan pon. Aphong aphong tame padosi la-an arni la-an arni pen tharlepo pu lamchak pachipilo. Bonta pini arni anta kechun mate kapapleng pon thekthedet ajok PGR VGR kachesong atum pen Lorulangso along pherangke amei phasi, pherangke amei along ning kangsamse, ning kipung lapen ning kangsamse kachepaklang pon. Kedamtang apor ahut KAAC atum pen lamchak nangkipi kanghong mate manpeng kachipi pen le pachun nang mate ingsamjin pen le pachun nang pusi chonghonglo. Bonta non ke keklemji atum ta aning kehang helo. Lasi Karbi alongle aphelang lapen PGR VGR amen pen kachingki kachethan along KAAC alamchak kepapleng pedet kachingki pakejoilo. Thangnat ale avedetlo lapen rat det aphan chongthudetlo. Lapen kevangji apor ahut ke lapuson kachingki pakejoi ke chingki ponpelo. Non kevangji abang ke ketharle asai le klemnon lapen rat aphan paklangnon pusi kachesong anokbe atum pen ningjepon. Kevangji July chiklo niphai 6 lapen 7 nini apharman Diphu rongsopi along puthot Karbi alongle phelang kacherekomji aphan kachesong amede atomon parjap ponthuji aphansi chesik ponlo lapen anuttin abangphutin setame aseng tong chepado-etpo pusi ningthelo pusi pherangke amei along pen Nixon Rongphar pen ningjepon. News Desk Report, Anytime Today News. Ke man kipi kanghong lapen kachingki kachethan pon pen pleng ponji mane klemji bon lapen lamchak ateng pen paplengji bon lamchak ateng pensi pachok ponji bon pusi kachingki apurun apurun chingki bomlo. Talks dobomlang pusi Karbi Anglong arat aphan than bomlo, Karbi Anglong arat atum halaso talks kachingki kachethan kachingvai pon pensi papleng ponpo pusi Karbi Anglong arat atok ano atum abangta inghong phronglo, kachesong kangtung atum abang kachesong sedetlo, kachesong kangtung atum abang nane nane ke kaningje kangtung atum ta dojoilo, asi abang chepatudetlo si. Laso along abang jasemet pet abang pu kumen pu Ingti Saho abang ke kethan paklarlo ba amurpi abang ke council pen keklem kapatirpi nai abang hala abang kapatirpi kangtungte lapen ihut si ba ihut si abang ke Guwahati High Court case do pulo non ke punang pulo chihek pen alam abang case abang non abang ke jutkoklo, High Court case dolang pu ke ningje thai avelo. Pulotangte pini High Court case dolang pu ningje thai avelo pulotangte pini pi pusi pangsam thurilo lapen anparta me Volongkom Jilong apor pilo nikrep ho lata klemkledetlo. Girls school along le do, forest along le do, soil along le do, nane nane ke lason la market area la bazar committee along le do, lapuson penang an keklem ponji ason do hala abangta langnang pulotangte keklem abang pechok ponpedetlo. Lasonthotsi itum langnang pulotangte to hala abang non langnang pulo lake Guwahati High Court along kechaklo PGR alam lo. Ante VGR ke jongsi non langnang pulo Uttar Borbil along ke VGR ke hadak ke separate klemnoi pulo hadak ta. Chief Minister akroi pamelo. Chief Minister akroi lo. Lapen arnisi ada nikrep phongbong pen tan thongde eviction notice angton pi-et pusi pulo ke. Tangte pini anta ke kipit longledetlo. Hidipi, Hidibonglong along VGR do Phuloni circle along lata ingsamri, Longsekjan VGR under Phuloni circle lata ingsamri, Eastern College along le, Lahorijan along, lapen do along Khatkhati along, Hawaipur Jirem Bazar along, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land dothelang, Silonijan Market dolang, Bokajan along laso Jadap Raigrant dolang, Kheroni Forest land dolang, Dudu Colony, Langtibuk, Borlangpher, MELP High School, soil conservation more than 3000 bigha hadak kacherai do. Lahai ke lake case kedo along le kalilo ke tangte. Non ke lahai along ta keklem kedam pon nang theklongledetlo, lasi amutpi abang ke talks kedo aphurun aphurun, talks kedo aphurun aphurun keklem kedam apatirpi konai pini jongsi nane compensation kelongji adim, konane jongsi nane department, nane jongsi kopine project kevan adim pulotangte narlo sini sini jopang thang jopang thang hon klung hon klung kam klemji. Ta non langnang pute chiklo jon, chiklo jonni plenglim ta non ta survey na latum klemklelang. Survey na klemklelang pulotangte labang ke la circle office kedo Mondol SK na la ARO atum na keklem kapangkre dolo pen ta council kachari secretary lapen EM, MLA angton CM atum abang konane abang ke laso aputhak abang ke kapangkre dokok amutpi abang ke khei kerai abang ke aning kehang heson atum theklong lasi amutpi abang ke labangso talks abang ke pu anang alangli kaningje asonsi labangso kachingki pangtar lapen ardi kave, ardi kave lapen useless talks abang ke lake reject lo, lapen amutpi kenglep lam abang ke Karbi Anglong arat do-an aphan isi abang ke kethan pachini kangtung abang ke ihut si abang ke talks dolang, chingki sinang laso kachingki pen ingsamjin pen le man pi seroi nang. Konane abang ke alanglitum ke chaknap dokok tahai, konane abang ke kasiksak dokok tahai pusi alomso abang ke chaknap dokok tahai si man chipi seroi lapen ahok le tame state pen konane abang ke keklem kangtungte ta do pusi isi understanding pen to alanglitum anta apor chohang apor pinang. Pusi so ateng si apor pibom ta non abang ke konane konane abang ke keklem kangtungte lapen akar-i ason theklonglo pusi non jasemet pet Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung abang ke ilitum ahin pen abang ke talks lapuson talks ke labangso talks PGR, VGR pen chenglok longle phelang departmental land ko-an ma kedo longle phelang aputhak keklem ponji, kachesong ponji, karjap ponji labangso amen pen talks pu ke laso talks ke fail detlo. Fail lo. Laso talks ke fail lo lapen lapuson talks la ardi kave kelele lapen useless talks ke itum chingki chingki kelo lapen chepa popoho kachingkiji akenang ta avelo, jongsi mo ahok ahak keklem vek, jongsi ahok ahak jongsi angthek theklong lapen keklem kedam pon jongsi angthek theklong lo mate laso apor abang sorkar pen kachingki hala abang le kaprek lam lo. Ta non amat ke ilitum Karbi Anglong arat aphan kapachini abang ke talks ke fail lo. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum ta ilitum dak kachesong abitung longle nang art iphit dak arjap rapet pen le chesong sip sa anuttin ta methang asong do, methang arong rat do, methang jongjong do, methang mekar do, anuttin atum ta nanglitum jongjong platform kopima anuttin chesongji chesong iknoi, koson abisar si kachesong angtung ma, ingsamjin pen aron choklim pen kosonsi nanglitum kachesongji ma, kosonsi kasar langji ma, kopi kosonsi lam kaningjeji ma, kosonsi sorkar aphan pressure kepiji ma, lake Karbi Anglong arat atok ano kedo Karbi aphanta anuttin aphanta tovar abang ke thureplo. Sonthotsi ilitum dak kachesong abitung atum do-an tame, nelitum tame kachesong aphan abang chisik pon iklo, mo nangklang mane mo chiklo, first week pen abang itum abang kachesong abang chengpon phitpo. Konatsi ne puthot kachesong abang ke 6, 7, mo nangklang mane mo chiklo July 6 lapen 7 nini apharman, kechengsi labangso chiklo jon phli pho adak dokoklo apot labangso kachesong padopon labang dak Diphu abangsi padoponpo 6 and 7, niphai throk lapen niphai throksi la nini apharman kechengsi aphan abang ladak kachesong abang peman ponpo mate pedo ponpo, lasi labang ke Karbi Anglong arat aphan ke itum pachinilo. Lapen nelitum ateng adit kehok ateng pensi, nelitum arni kehok ateng pensi nelitum alongsi chesong nangji pu hala ta kali. Non ladak atum aphan mane aphan ning kangsamse atum aphan dokok tahai, mane aphan ning kachethe dokok tahai, lasi ladak kachesong pulotangte longle phelang kachesonglo pulotangte nelitum det le kachesong nangji kali lapen nelitum det le kachesong abang pu ta kali. Apotsi ladak nelitum alongsi nang-arjap-pet nangji, nelitum aphi si nangdunpet nangji, nelitum si nangchesong-unpet nangji pu nelitum hala pupe, nelitum aphi nangdunde ta chok. Ta Karbi pu atum aphan ke BJP kedo Karbi noi, Congress kedo ka badu a-Karbi noi, Karbi pu atum aphan abang ke khei aman penglam dokok apotsi anuttin na kachesong abang ke arjap-et nangpo. Song pharo sose Karbi Anglong kedo. Song pharo si anuttin ta ladak kachesong aklam along nelitum along vangvedet noi. Ta nanglitum jongjong kachesong platform ape achatai menang anuttin ma kachesong ma ase nangchepadore aboi. The nelitum a Article 244A pachun serak nangji lapen petrol, diesel lapen hormu anam kepaso aputhak HSDF pen kachesong. Kedamtang Vosik niphai 22 arni Diphu rongsopi along kedo KASA adon rethengno along Hill State Democratic Front thihek pen HSDF asong atum detpi adang along diesel, petrol pen danglok hormu horta lapen Karbi Anglong arat ajak dingklui pen akar-i Article 244A prapjin pen nangpachunpi nangji pura kachesong padopon. Kedamtang Assam Assembly kilik angthek langdet pen detpi adang along petrol, diesel anam kepaso sining lekai. Ahok detpi adang along asontin setame hormu anam setame nangbatpik khangjanglo. Laso ajok kedikdet arat atum aphan penang anang kasiksak nangdolo. Bangso aputhak HSDF ahin pen mathaponsi kachesong asai dengpon. Labangso kachesong ahut HSDF amephu Rajen Timung pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong pen Dima Hasao arat akar-i abang ke alam kaningje chot apu kalidet nangji. Article 244A aputhak abang ke kapachun si kenangji. Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek arta ningkan 75 nangplengtanglo pulote ko-ansi Karbi Anglong pen Dima Hasao arat chesongthu nanghelang. National Party kachari ningkan 34 nangjima Karbi Anglong pen Dima Hasao arat akar-i Article 244A kapachunji aphan puta Rajen Timung pen ningjepon. Halapu Meghalaya pen West Karbi Anglong ahoi along kaike alongle ahoi aputhak kedamtang KAAC CEM Ronghang lapen Team Karbi Anglong kangmudam ahut kethirthir amon samsi kepadodamlo ma pusitame kali, lake scheme aphan chotsi kedam puta ningjeponthu. Halapu HSDF kongchunbang Sarsing Terang pen kaningjepon ateng, ron kachedan abang ke kaprek adet along setame gari jangthu pen danglok hormu hortar anam kepaso abang ke ladak India adet along. Lasi petrol, diesel anam kepaso ajok hormu hortar do-an setame anam paso-etlo. Laso ajok kedukdet arat atum abang ke sungkrung khangjang. Lasi prapjin pen petrol, diesel anam pajumthu nangji pusi ningjeponthu. News Desk Report, N Time Today News. Non jong ilitum thekpon longlo je Assam angkangpi along election a-result klangdet pen aphi, MLA result klangdet pen aphi, non jasemet Karbi Anglong mate Assam angkangpi aname monit atum kehang injo lapen kesung kephonang, keduk kephonang, lake lahelo je MLA a-result keklang pen amat Chief Minister atum kadokave seme kedeng ajo pen amatsi petrol, diesel ador pebatlaplo, lapen current bill anta pebat-etlo, lapen sang han phurui athe dali pias rosun anta kecho jangthu anta ador pebat-etlo. Lasi non jasemet ilitum theklonglo. Kedamtang apor ahut news channel, nanglitum news channel along anta nelitum longlo. Facebook Live along anta longlo. Je ilitum Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ningjeponlo je labangso ador kebat pen ajok rat atum kesung nangphonanglo pusi alangli ta chikubirlo pulo. Lapen ador kebat nangkok atheke America pen ha Iran atum ron kachedan pen apotsi, laso apotsi ador kebat pusi alangli pulo. Seta ilitum puthakthak India angkang arlo lo. North East angkang along ta ilitum theklonglo. Meghalaya jasemet Meghalaya ke non jongsi komane jongsi Guwahati kedam atum pulote gari kevek atum chinilo je Jorabat keparlo pulote Meghalaya along pensi jangthu kethai pon titi. Hadak ke jangthu ador ta kom lang. Ante hala Meghalaya atum ningke ador pekom the. Lapen kadokave thekthu longlo Tamil Nadu. Tamil Nadu a Chief Minister ke seme kedeng pen amat. Ilitum thekthu longlo Tamil Nadu a Chief Minister ke bang current free. Lapen student atum aphan la kadokave city bus free. Lapen ilitum thekthu longlo gas cylinder free lahai kipi. Nelitum la eson soni bang lahelo itum Karbi Anglong akar-i, Karbi Anglong, West Karbi Anglong akar-i autonomous state lake alam ningje chot kalidet nangji. Bonta me akam pichun un nangji. Autonomous state ilitum kadokave ta akar-i do. Lasi labangso autonomous state aputhak ilitum prapjin pen ilitum implement serak rak nangji. Lake non het itum ekdun thulonglo, nanglitum media atum ana dunlo je border issue aputhak alam pi apot permanent solution klem thekthedetdet ma. Laso abangsi itum karjupon. Lapen itum theklonglo, parnisi het tame itum border along damlo. Hadak nelitum mathalo, Meghalaya Chief Minister, Assam Chief Minister, Karbi Anglong authority kedo-an, Team Karbi Anglong atum do-an, hamphang asong kedo-an atum pen damsi hadak thirthip, momo aphan thirthip permanent solution vanpo bon pusi itum mathadam. Seta itum theklonglo, lake permanent solution kali, parnisi itum theklonglo. Ajahak itum pine pine a scheme dengpon pen klempo pulo, seta lale lale kechokji kali. Permanent solution si nangji border issue. Non border issue pulote Meghalaya border, Nagaland border, lapen Nagaon district, lapen Hojai district, lapen itum Morigaon district. Lahai an ke itum isi kethirthip pen itum border issue thak tame itum kopine pon nangji. Pini adap abirta ke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kardom.